Владивостокран пуҫласа Калининграда ҫитиех. Кӑрлач уйӑхӗнчен тытӑнса ҫулталӑк вӗҫӗччен пирӗн ҫӗршывра театр марафонӗ иртет. Хальхинче уяв палли Мордва Республикинчен Чӑваш Ене ҫитрӗ. Мӗнпе савӑнтарчӗҫ-ха куракансене кӳршӗрен килнӗ артистсем? Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Пӗтӗм Раҫҫейри театр марафонӗн палли ҫӗршыври 85 регион гербне сӑнланӑ ятарлӑ статуэтка. Ӑна илсе килекенӗсем Мордва тӑрӑхӗнчен килнӗ хӑнасем. Григорий Горин пьеси тӑрӑх лартнӑ «Поминальная молитва» трагикомеди пирки Мордва Республикин вырӑс драма театрӗн артисчӗсем ку пирӗн чи лайӑх ӗҫсенчен пӗри теҫҫӗ. Шӑпах ҫак спектакльтен пуҫларӗҫ те кӳршӗсем хӑйсен гастрольне. Это спектакль о межнациональных отношениях. Ку спектакль тӗрлӗ халӑхсен хутшӑнӑвӗсем пирки. Паянхи кун ҫӗршыври пӑтрануллӑ вӑхӑта шута илсен чи паллӑ темӑсенчен пӗри ку. Чӑваш Енре хӑнара пулма вара питӗ кӑмӑллӑ. Сирӗн те, пирӗн те наци театрӗ пур. Пӗрпеклӗхсем вара чылай. Шанас килет, эпир лартакан спектакльсем Чӑваш Республикинче пурӑнакансен кӑмӑлне каяҫҫех тесе. Спектакльти ӗҫсем Украинӑри пӗр чухӑн ялта пулса иртеҫҫӗ. Ҫума-ҫумӑн вырӑссемпе еврейсем пӗр-пӗрне килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ. Шӑпах кунта пурӑнать те пилӗк хӗр пӑхса ӳстерекен Тевьепе унӑн мӑшӑрӗ. Укҫа ҫитсе пымасть, ӳссе ҫитнӗ пирӗштисене вара качча пама вӑхӑт. Спектакль пуҫламӑшӗнчен вӗҫне ҫитичченех шӳт-кулӑ янрать. Ҫапах та постановкӑра кулӑшпа юнашарах хурлӑхлӑ самантсем те чылай. Кунта чухӑн ҫӗвӗҫ шӑпи те, революционер-студент та, еврейсене тӑван ялӗнчен кӑларса яни те тӗл пулать. Сцена ҫинче пулса иртнине куракансем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Чылайӑшӗн питӗнче вара кулӑпа танах шывланнӑ куҫӗсене те асӑрхама май пулчӗ. «Поминальная молитва» эпӗ ӑна илтнӗччӗ Мускавра. Ленкомра Марк Захаров лартнӑ тенӗ ача кайса кураймарӑм. Паян ятарласа ҫак спектакле курма килтӗм. Вӗсене курма питӗ кӑмӑллӑ. Мордва Республикинчен килнӗ артистсене пӗрремӗш хут куратӑп. «Поминальная молитва» спектакльсӗр пуҫне Чӑваш Енре пурӑнакансем мордва артисчӗсем лартнӑ «Дальше тише» тата «Горе от ума» ӗҫсене пӑхма пултараҫҫӗ. Малалла вара театр марафонӗн символне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ Пенза тӑрӑхне ҫитерӗ. Пирӗн артистсем унта пурӑнакансене «Сарпике», «Кӗлпике» тата ытти балетсемпе савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.